Kanti singi sifone kali zigawule shwalinga dope before level 7 sana Uclean ukutina uclean ukutina ngo 5pm uke no clean ngo 5pm uba ngabela ngaloyi Khadum sindolo ngwan ngwan umsindolo sendinjiwa He re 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 tetuma ngasho nganse shapini Eh khusele jole manje cisale joleyo Lipheke endlapendli Ngiya biga ama amageza sasekhona. Ye, nya ngiyawozwa ukulahle sije, basusenze luthi uthakula sije, unyakwazi uthakula sije. Hanti indlu yami, hamba hamba kumamdala phambili lapha na ku eyi. Gitshimile kumamdala ku eyi futhe unike ipackage lebeef. Ye, o package lebeef ususe kumpidi pandle lapho lipheke, usikele impidi omncunxunxa please, uhlanga uhlanga senyama. Ye. Uthe esika sasosukile. Usungazi ibhasayis ukaskandaba. Wo 6. Umbize efonini masinyane. Ah ucime i radio le, ucime i radio le masinyane. Bize u Jessica. Yes Jessica. Ah yazi kutini? Mina sengidjimela emhlanganoweni lo wethu wokuvotisa, anthi ansabe sivotisa ngama election la buyana. So so lo mhlangano lapha nesikolo. Yes, emafakela primary school. serve err so u should come say afike ndinyama 8 nje that means i won't be able to see you off okay ezona ke jessica ngicuti khona le johannesburg yakona ukusiswa ku please umuntu afika zwambe please usubambe please Jessica hakho lokuthi ulale usuvuke ngo 2:00 ngendlini yabanikazi ha zifundisa ukuthi uvuke ngo 8 Jessica ungumntwana oyinkazana nxa uthanela afunda ukuthi ulale isumthandelo ulale isumthandelo phansi uthanela uqede njengomntjengomntwana oyinkazana mh enhumkhuba kholo ugqow isкета gofichana umntwana sethu yasigqwa isкета sike singana leband please don't do that gqoyi gqoyi isкета si decisive ukuthi hakho ucina ucina usuthethe indoda akasisi wako no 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 i don't want that usifundisa ukuthi sibili ugcine njengomuntu sike bantwini mh yes zifundise nxaomntwana zifundise nxangumntwana oyinkazana usuke ebantwini ukuthi loma ungadla utshiya amabhonzi akho funha ukuthi amabhonzi akho wafake ebhima ayikhonuqhatha umgabenigcila amabhonzi ufake esinkini uyabe umntwana mhlokobane thiye ebathroom kucliani umaqeda ukugeza thiye ebathroom kuclini gesathabhu kuhleuhle um nxaumntu oyinkazana ukwazi ukuthi ungakakha please flasha flasha dotako yonke please flasha dotako yonke now just caona eat a lot utuvha ngobona kakhulu so sizifundisa ukuthi xa ukuthi kwehlakile ukuthi kuflasha nge system ye toilet yokuflasha thathi bucket emtana mqwalisa amazi u int i dotako yonke ihambe mm yes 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 ike ngifuna ngona lokho eh akukho simtola ma phone calls from soko se complainer hey u Jessica Haynes so hey hey u buchap a a Uma sifunza uthu uzifunza kuhle kuhle uthu uzigcina njengomntwana wenkazana ndanti Yes All right SMS me a message mahluthu mahluthu ufikile ndanti Yes I'll check on you next send mina uthi githe mina mhlanganiweni lapho Hand eh All right okay